Tuizan caan ah Pathian lamhruainak kan co leh sal ih Thuthang ṭha ngai thei le sim thei ding ih lam in hruai leh saltu kan Pathian a hmaisabik ah hmin thangṭhat in um ko seh. Tuizan ih Pathian thu kan ruahkhawm ding ih ka duhmi cu kan ṭhumawknak ding Rom bung 8 cang 1nak ihsin ka rak siar ding. Tu ihsin Khrih Jesuh sungih a ummi tisa duhdan si lo ih thlarau duhdan ih a nungtu hrangah cun thiam lo conak hrimhrim a um nawn lo. Khrih Jesuh ih nunnak thlarau dan cun sualnak le thihnak dan ih ta i suah zalen zo. Tisa hi a cah lo ih ruangah dan in a tuah thei lomi cu Pathian cun a Fapa cu sual putaksa vek putter in sual thawinak dingah a run thlah ih tisa ih sual um cu thiam lo a coter a si. Kannih tisa duhdan ih feh lo nung lo ih thlarau duhdan ih a nung sawnmi ah hin dan ih a phutmi hmuahhmuah hlen suak famkimter a si theinak dingah a si. Tisa duhdan ih nungtu cun tisa lam thil rori hi an ruat. Thlarau duhdan ih a nungtu cun thlarau lam thil hi an ruat. Tisa thinlung put, tisa duhdan thinlung put cu thihnak a si ih thlarau lam thil ngainatnak cu nunnak le hnangamnak a si. Tisa thinlung put cun Pathian a dokal ih Pathian dan hnuai ah a tlulut lo ih tlulut thei khal a si lo. Cuih ruangah tisa ih ummi pawl cun Pathian lung an awiter thei lo. Cathiang kan siarmi Pathian in thluasuahnak in peksak seh. Amen. Tuizan caan ih Pathian thu kan ruahkhawm ding ka duhmi cu tisa hi ziang ruangah rinsan a tlak lo timi thupi hmangin Pathian thu kan ngai ding. Thlacamnak tawi ka nei ta pei. Bawipa, kan lung a awi tuk. Tuizan caan khalah na thunung phuang le sim le ngai thei dingin tikcu caan ṭha in pek leh sal ih kan nunnak taktak ih phuang aw ṭheutu le fiangte ih na thu a si dan vek ih hmu thei ding ih in zirhtu Thlarau Thianghlim khan tuizan ah thungaitu zate nunnak ah na thu a si dan vek ih kai ngah ih thei ngah ih kan nunnak rori kan hmansuah ding tiangin mal in sawmsak aw. Jesuh hminin thla kan cam, Bawipa kan Pathian. Amen. Le ziang ruangah tisa nak hi rinsan a tlak lo ti thupi hmangin Pathian thu kan ruatkhawm ding ih tisa kan timi hi malten rel feng ta ka duh. Taksa thawn a bang aw lo. A caan caan ah Baibal in taksa hi kan taksa, lei taksa relnak khalah hin a hman caan a um ih a caan caan len piangthar lo minung a relnak caan ah tlan a hmang ṭheu ih Baibal in tisa timi hi. Asinain a tam sawn ih Baibal in tisa, tisa a ti ringringmi hin a tam sawn cu hi taksa lam aiin Adam ihsi kan roco sualmi zia, sual ziaza relnak ih a rak hmanmi a si. Curuangah hitawk zawn ah malte kan thleidan thiam ding ka duhmi cu tisa le taksa kan thleidan thiam lo a si len buainak a thleng thei. Pathian in hi kan taksa hi a hua lo ih hi kan taksa cu a sunlawinak phuansuahnak le a rawngbawlnak amah thangṭhat sunlawinak ding khalah hi kan taksa hi hman a duh lai ah tisa timi cu kan sung ih ummi Adam ihsi kan roco sual ziaza, Pathian thuhnuai khal ih kun duh lo, Pathian dokalh ringringtu, Satan ih duhzawng thil thawi pehzom aw ringringtu thil kha tisa timi cu a si. Cumi cu kan pianthar hnu khalah kan sungah hin a um ringringmi a si. Cucu khuitawk in ha a rak thawk timi kha tawiten hmaisa ah thuhmaihruai rel feng ta ka duh. Eden dum ah khan Pathian in Adam hi taksa nei in a rak tuah ih taksa thinlung thlarau nei in a rak um, a rak tlangleng. Asinain khanah khan amah khan tui kan rel duhmi tisa timi, Thlarau Thianghlim ih huatmi, a domi tisa timi kha Adam ih nunnak ah a sungah a rak um hrih lo. Pathian in ei lo dingmi thingrah ei hlah timi a rak nei ih, cui Pathian ih donmi thingrah a ei hlan hrimhrim ah Adam hin taksa thinlung thlarau nei nain a taksa hi a thianghlim. Pathian sunlawinak ah a hmang ih Pathian thawn an pawl aw ih a nun pumhlum hi khai thingrah ei hlan ah Pathian ah ṭhum awmi nun. A duhmi khal Pathian lo, Pathian ih duhmi lo duhmi dang a nei lo. Pathian ih duhmi a duhpi, Pathian ah zaza ṭhum awknak nun a si. Thingrah a vun ei ve tein ziang a cang? Pathian in ziang thingrah ei kha khat lawmah mi a duh lo ti a si len, a thu an pahbal ti satliah men lawng a si lo. Khai thingrah einak khan milai Adam nunah ziang a run thlen? Pathian ih sersiam lai ih a neih tel lomi ziaza thar. Cucu ziang a si? Pathian tel lo ih mai nun, self life an ti Mirang in, mahte nun ih nun, Pathian tel lo ih mah le mah rinsan awknak, Pathian ih duhmi khal si lo, Pathian ih duh lo zawng khal duhmi dang ngeih, keimah ka thu, keimah ka duh, keimah ih thu thu, ka duh zawng a si si timi nun, tuihlan ahcun Pathian lo cu, Pathian lo cu timi a nun taktak rak um kha tu ahcun Pathian ihsin luatlatzi, independent a la ih amah ah ṭhum awmi nun, amai duh dan in a nung, amai duh dan in khua a ruat, amai duh dan in a tuah, amai cak hiar zawng in nung, khami ziaza kha Adam sungah thingrah a ei ve tein a rung lutmi ziaza cu a si. Cumi kha milai a hrin hmuahhmuah in kan nu pum sung ih kan rung suah ve tein kan suah tel, kan suahpi cihmi a si ih nunau hrin ih Adam ih sual ziaza kai lomi cu Jesuh Khrih pakhat lawnglawng a si. Ziangahtile anih cu Thlarau Thianghlim ih paiter ih hrinmi a si ruah. Cu lo pohpoh cun Adam sual ih a tluk hnu rengreng ah khai Adam ih neihmi sual ziaza, Pathian ihsi independent la zo nun, Pathian tel lo khal ih khuasat poi ti lo, mai thu thu, mai duh zawng, mai cak hiar zawng ih khuasat duhnak, hngalnak, duh awknak nun kha minung kan zaten kan run suahpimi nun a si. Cucu kan pianthar hnuah teh a hlo maw? Hlo lamlam hlah. Kan pianthar hnuah kanmah hin a rak um ringring. Asinain piangthar le thar lo kan danglamnak cu piangthar lo cun khai ziaza lawng kha an neihmi ziaza a si. Piangthar cun Jesuh Khrih hnen ihsin nun thar, Thlarau Thianghlim kan vun neih tikah kan sungah hin cui nun thar kan neihmi khan khai kan nun hlun ih rak ummi Adam ihsi kan roco ziaza tisanak kha kan neih tharmi nun thar, vanlam nun thar thawn an kalh aw ih an do aw ringring. Cumi cu tisa le thlarau kan timi kha si ti kha hmaisa vun rel ta ka duh. Cu tisanak cu ziangtluk in ha ten a um ih duh a um lo timi hi tuihsun ah hin Pathian thu ihsin kan zoh dingah ka duh. Ka rel zo vekin kan pianthar hnu khalah hi tisanak hi kan nun tibuaitu bik ngaingai te ti ahcun innsang ih kan buainak, kawhhran ih kan buainak, khawtlang ih buainak timi pawl hmuahhmuah, rampi tiang ih buainak timi khal hi a tlangpi thu in kan zoh rero sehla khui ihsin ra suak tisanak, mai thuduhnak, mah lawng thupi bik ih ret awknak, hngalnak, ti awkternak ihsi nga timi, keimah timi ihsin tisanak ihsi ra irh suakmi lawnglawng si. Cucu zumlotu ram, zumlotu umnak hmun lawngah si lo, zumtu innsang, zumtu umnak hmun, Pathian thutak thawi ke a kar reromi kawhhran kan timi le Pathian thu vek tein kan kaihruai reromi, ti reromi Khristian innsang kan timi sung khalah khai ziaza a hung pawt, a hung lal ih piangin kan nun in hun control ih piangin buainak hi a thleng ringring ih hngirhngo awknak, keu awknak, ngaidam awk thei lonak, hngirṭeunak, ṭongse taktak ih biak awk duhnak ti vek a ra suahnak hram cu hi tisanak hi a si. Amah lawngte kan theih ding ka duhmi cu hi tisanak hi kan pianthar hnu khalah hlo cuang loin kanmah ih um ih ziang tikah a hlo ding ti si len, van taksa ih thleng kan si asilole kan thih ni lawngah a hlo ding. Nungdam ih Jesuh rat tiang kan um ih van taksa ih thleng kan si pang lawngah khai tisa ziaza kha a zaten a hlo dingmi si. Ti duhmi cu kan dam sung kan pianthar hnu khalah a um ringring ding. Asile mi thlarau ih a khah lai takah teh khai tisanak sual amah ih ummi kha a hlo maw? Hlo cuang hlah. Cuti a si len mi ka thu zirhnak ah thu ka sut ṭheu. Kan pianthar hnuah sinak sual hi kanmai sungah um lai maw? Sual thisen kan suahkehpimi hi ka ti ka sut ih um e, tiah a tam sawn in rak sang. A dik. Asilen khai sinak sual tisa khan kan sung ih ummi tisa asilole sinak sual khan direct in Thlarau Thianghlim a riahsiater maw ka ti. A tam sawn cun riahsiater e tiin hrekkhat in riahsiater lo timi an um. Tuizing ah run sim ka duh. Kan sung ih kan pianthar hnu khal ih sual ci kanmai sung ih ummi hin direct in Thlarau Thianghlim a riahsiater lo. Hi zawn hi ṭha tein na ngai lo len na la sual thei, ka sim lo vek tla na rak merhkawi thei, curuah ṭha tein rak ngai aw. Kan pianthar hnuah sual ci kanmai ummi hin automatic direct in Thlarau Thianghlim in cencilhtu hi, zumtu cencilhtu hi a riahsiater lo. Asile ziangah so Thiang Thlarau riahsiater hlah uh a ti si? A dik. Khai sual ci kanmai um menmi khan a riahsiater a si lo. Riahsiater sehla kan thih hlan sungah um ringring ding si kaw, lungawi ti a nei lo ding Thlarau Thianghlim in. Curuangah ziang caan ah a riahsia ti si le, khaisual cih a um men khan riahsiater si lo i, khaisual ziaza in kan nun in hun uk i, kan nun mawngtu in control tu i a hung can ciah khan Thlarau Thianghlim a riahsia. Cuti a si ahcun kanmah i ummi sual ziaza tisanak le Thlarau Thianghlim kha kan sung i ummi kha, cumi pahnih ummi lakah zumtu in khuimi sawn ha ka nunnak hi thuneitu ding timi parah hin nangmah i thutluknak, keimah i thutluknak parah hin a ṭhum aw thlang a si ti kha sim ta ka duh. Cumi cu sermon pahnihnak ah kan rak peh leh ding i, tu ahcun hi tisanak kan sung i ummi i a duh um lo zia, hi tisanak cu Pathian mi tak Michael A. Reddick timi cun hitin a sim: Tisanak cu Satan thawn an ṭangtlang i, Thlarau cu Khrih thawn an ṭangtlang. Tisa cun Satan a sunloih i, Thlarau cun Khrih a sunloih. Thlarau cun ziaza a rem i, tisa cun zumtu i ziaza khal a borhhlawhter. Thlarau cun sual a do i, tisa cu sual a lawm, tiah Pathian mi zet Michael Reddick in a ti. Hi ṭongfangte hi a dik nasa ti aw. Hi tisanak cu ka rel zo vekin Eden dum i ei lo dingmi thingrah einak a si in Adam sung i a ra thlengmi a si. Cucu Satan thawn a pehtlai awmi a si. Sual Satan thawi pehtlai awmi a si. Cumi cu Adam i hrin hmuahhmuah in kan suahkehpi ka ti zo kha, kan pianthar hnu khal a um ringring. Cu tisanak kan nun uktu i a hung can tla cun ziangtluk i ten umza a si, zumtu kan si khalen ziangtluk i ten umza a si. A pakhatnak ah tisa cu thlarau lam Pathian hnaṭuannak dingah ziang khal hman a tlak lo. Ziangtluk in a taima, ziangtluk in a zuam, mi hmaiah fel le ṭha em em vek i a lang khal a si len, thlarau rawngbawlnak hrangah tisa hi hman a tlak lo. Ziang thawn a bang rep ti a si len, datsi ai ah mawtaw ka mawn theinak dingah tidai thiangte zitan tla hi ka mawtaw sungah thun rero khal sehla, ziangtik hmanah datsi ai a awh thei lo. Cu hnakin tisa i Pathian lungawiter tum, tisa ṭanlaknak i Pathian rawngbawl tumnak cu Pathian hrangah, thlarau lam hrangah hin ziang kha santlaihnak hi a nei lo. Lawng men a si lo, Pathian in a ten in a ten ti hi tuizing ah a thar in kan theih ding ka duh. Curuangah John bung 6 cang 63nak ah Jesuh rori in, tisa cu zianghman san a tlai lo, tinungtu cu thlarau lawng a si, a ti. Curuangah tisa duhnak, Pathian rinsannak tel lo, tisa kan timi cu Pathian rinsannak tel lo, mai fimnak, mai cahnak, mai theihnak, mai pumpek awknak men rinsan i Pathian hrang i cangvaih tumnak pohpoh cu tisanak a si ruangah, cumi cu Pathian hrangah, thlarau lam hrangah ṭang a kai lo. Milai hmuh ahcun a mawi zet kei cu, mi in taima tla in ti ding, a tawk riai, a thei riai, a theihnak a kau riai, a ropi riai in ti men tla si thei nain Pathian hmaiah dinpi tlak lomi ziang kha santlaihnak a nei lo. Cumi in mi hna cu ka thutheihnak khan a tlaiter ding i, ka theihkauhnak khan mi thinlung ah a zetinak a um men ding. Asinain an nun sersiam ding tlak taktak i tinungtu cu Thlarau Thianghlim lawnglawng a si. Curuangah tisanak hi Pathian thlarau lam hrang hnaṭuannak ah ziang kha santlaihnak a nei lo. Curuangah Zakaria hnenah Pathian khal in, cahnak si lo, thil ti theinak si lo, ka thlarau sawn in, tiah Jerusalem temple, Solomon i temple a siat zomi Zerubbabel ho i an tundin ding ṭum ah khan milai dan ahcun an hmasuk, an hmabak hi a ko a rit tuk lawmmam i a tam tuk i an hna hi milai dan in neh theih ko sawh si kei maw, kan din suak ko sawh thei kei maw ti i an ruat kiangkap in le hnamdang in do awk, donak a phunphun rung thlen tikah cumi lai ah Pathian in thazaang pekmi cu hi minung cahnak, minung thil ti theinak si lo, ka thlarau sawn in ka famkimter ding a si, a rak timi Pathian hna cu tisanak in ṭuan a theih lo. Kan ṭuan kan ti hmanah Pathian pom tlak si lo. Fa upa deuh a pa i hnenah ziang a ti, "Ka pa, tuni tiang na hna ka ṭuan, na thu khal ka lung ringring, voikhat hman ka lo el lo. Hi ka naupa hmuah duhdun a va nung nain, nawhcizuar lakah duhdun va nung, a ra tlung, cawthau na thah, kei hmuah keel pakhat te hman i thah lo," a ti. Fel tuk in a nung, ṭha tuk in a nung, a pa a rian, a pa i thu khal a lung ringring nain, tisanak tlang si pa riantu cu mi hmuhsualnak, mah ai dik lo vek nautatnak le mah kha ṭha bik cuang vek i nei awknak kha a run thlen lak men i Pa Pathian hrangah pom tlakmi a um lo. A pahnihnak ah tisanak cun thlarau a dokalh ringring. Ziangtik lai caan khalah tisa kan sung ih Satan thawi pehzom awmi tisa nak cun thlarau duhnak a dokalh ringring ti hi Galati bung 5 cang 16, 17nak ah ka sim duhmi cu hi a si. Thlarau in nan nun ziaza lo uk seh, cule tisa duhnak hi a di nan riamter lo ding a si. Tisa cun thlarau a do ih thlarau cun tisa a do a si a ti. Hite pahnih hi do aw ringring kan sung ih sual aw ringring mi an si. Asinain kan theih ding ka duhmi cu Pathian ih in pekmi nun thar, Thlarau Thianghlim hi kanmah ih um ciami tisa nak ai in a cak sawn. Himi hi thu ka simnak ah, thu ka zirhnak ah ka sut ṭheu. Na sung ih ummi thlarau maw tisa a cak deuh ka ti tikah, hrekkhat in, "Tisa a cak sawn," an ti. Hrekkhat in, "Thlarau a cak sawn," an ti. A si, a dik, thlarau a cak sawn. Asile na nun ah zo a cak sawn ti, thlarau a cak sawn titu khal vun sut ngaingai sehla, a cak cu thlarau a cak sawn nain tisa in i neh thotho ti kha tam bik kan san awknak si ṭheu. Curuangah tuihsun caan ah Pathian hi kan pianthar hnuah tisa ih in neh caan ah ziang ruangah kan parah riahsia ih a lungawi lo? Tisa ai a cak sawnmi nun thar cu in pe lo sehla cu kan neh thei lo khal a si len Pathian a riahsiatnak ding san a um lo. Tu ahcun kanmah ih rak um ciami tisa nak ai a cak sawnmi thlarau nun thar Pathian in pek zo ruangah nun hlun a cak lo sawn ih in neh ringring lai thotho le in bawn ringring, in control ringring tikah Pathian lung a awi thei lonak a si. Curuangah tisa cun thlarau a dokalh ringring ziangtik lai caan khalah Pathian thlarau hnaṭuannak ah tisa lungawi thei lo. Pathian thlarau hruainak ah tisa nak hi a kun paih lo. Pathian thlarau hruainak vekin a nung duh lo. Pathian thu in hitin nung aw ti khalen ka thu ka paih lo. Keimah ka thu thu. Khavek ih um kha a ṭha lo zumtu ih hrangah ti Bible thutak hmang ih theih khalen, Thlarau Thianghlim ih thawkkhummi thu a theih khalen, leilung tlunah mi famkim um cuang kan siak lo. Mah le thu cio lo ziang a ti. Bible in cuvek cuvek in nung lo ding, borhhlawhnak zumtu pawl in zum lotu pawl ih nundan hi ke kan karpi ding a si lo. Cuvek khavek in vun ti sehla, Ka nunnak ah zo in thu an nei lo, keimah ka thu thu lo ziang, ka taksa ka siatsuah awk khale midang taksa siatsuah cuang ka siak lo ti hi ziangtik lai caan khalah thlarau aw hi tisa in a do ringring. Cui thlarau aw do ringringtu tisa nak hi Pathian mithmuhnak ah cun a ten um bikmi ral ṭihnung a si ti hi kan theih dingah ka duhmi si. Pathumnak ah tisa cun ziang ha a ṭihnun zia le a duh um lo zia sal ah mi a tuah. Kan pianthar ve tein sual man thihnak ihsin kan luat verver, Satan fa sinak in kan luat verver, hell ram thihnak in kan luat verver. Asinain kan pianthar hnuah ke kan hun kar thok ih Khrih tiang nun ah sual man thihnak in ka luat tiah ka lungawi zet lai ah ke ka hun kar ih ka pianthar hlan ih ka duhmi thil kha a thar in a rung suak sal, caknak vek, duhnak vek, thil phunphun. A caan caan ah piangthar lungput ih um thei lo ding ih ka rak ruah, ka pianthar pek ka hlim em em lai ih piangthar in an neih ban ding ih lungput ih ka neih lomi kha caan a rung rei, rung rei cun ka lungput ah a rung cang sal. Ka pianthar pek ih piangthar hrekkhat ih nungdan ka rak mitkem em em le ka rak hawm thawh tuk, a piangthar ngaingai lo si ding ti tiang ih ka rak ruah ṭheumi kha tu mi piangthar keimah ih nun ah hmuh ding le a rung lang zik zuak zo le ih run control ding vek zuak zo ih um thlang tikah, hiu, siangtin so hi ti, ti khan a rung um vivo tikah, cumi men lawng si lo, a caan caan ah thintawinak, mi huatnak, mi mitkemnak, haṭhial ih mi par ih siathluh ko thil thleng men sehla ti tiang duh zik khopnak piangthar rori, mah dokalhtu le soisel deuhtu cu Pathian lai hin run rek duk di sehla, ziang maw ti tiin run ti lawk mai sehla ti vek tiang a ṭha lo zawng an par thleng ding tiang ih kaa cun ṭong lo nain thinlung lam ih mah soiseltu le mah dokalhtu ih parah siatnak thleng ding ih duhthusam neihnak tiang thinlung put vek a rung suah tikah kheu law. Hi vek thinlung put tiang tiang hi ziangtin so keimah ih um thei, ka pianthar tirah hi vek nei ding ih ka ruah awk ual lo. Kha kha ziang si, tisa. Cuih ruangah tisa nak cun kha khan ziang rung suak, thinlung put ih a rung suah men lawng si lo, mi a hun merh taktak tikah piangthar cing ih kohhran khalah mi huat nei ringring, a hmel hmuh kha ka paih lo ti. Mai mi huat zawng pulpit hmailam ih an to ve tein ra khawm khal le kun ngernger ringring, an sermon, an chairman ṭuan khal zoh paih lo, an hlasak khal ih rak kun ngernger ringring ti vek tiang thinlung put ka vun nei, piangthar cu ka si maw si ko ve? Kha ka si tisa nak. Cucun amah kha cuti a um ruah, khati um ruah tiin ka hi puh ṭheu ko nain tisa nak khan keimah khal i ei thotho ih ka nun hi i ti ngui, Amah ka hmuh ve tein, ka mi huat zawng ka hmuh ve tein ka hngir a ṭeu ringring tikah thawte ka thlacamnak ding, thawte Bible ka siarnak ding pawl khal kha i siatsuah thluh ih innsang lala khalah nupa thukam kan vun el aw ih i biak lo ahcun ziangti hman ka be nawn lo ding. A ziang hai hi nunau, ngaingaite cun mipa si maw ka si, nunau khal in mipa si khal sila ziang ha si ce. A ziang ha keimah ih ka neih ruangah nupi a tong men lam na ka zaangfah cop ti pungsan kha thinlung a si, ziang ha si ce. Khi a background tiang in ti thinlung ih vun dap awk thluh. Nupa karlak khalah cutiang hi piangthar innsang ah um thei maw? Um thei lutuk, tisa nak in vun kaih ngaingai cun Thlarau Thianghlim ziaza lang nawn lo, tisa nak vung lang taktak cun ṭih a va nung em. Cucun kan nunah ziang in tuah, kha khan in vun kaih ngah tikah sal bangin in tuah ih, Thlarau lam ih kan nun hlimnak, Thlarau lam ih kan cahnak ding, kan nun thawvennak, kan nun hahdamnak hmuahhmuah kha in siatsuah thluh ih, nun phurrit, nun hngirṭeu, nun nuam thei lo, hahdam thei lo, lenglam ah cun mi lakah ka thiam thu ka rel rero, kan nupa karlak thu ih kan tawh awknak le kan rem awk lonak le kan ṭhen awknak tiang thiam thu cu ka rel rero nain hi lamah ka thiam aw taktak cuang lo a rukte cun kohhran sungah rem awk lonak thleng cuti khati ti kha phunphun a um nain sunglam nunah keimah Pathian thawi kan karlak ah cun nuam awk lonak rak um thotho, tisa nakin khatlam khatlam in kaih tikah cucu a rah suah si. Cucun sal vekin in tuah ih, hell ram tlaknak cu si nawn lo hmanseh, thlarau lam ih cak thei lo ding in ṭemṭawn, sual man thihnak cun ka luat nain sual huham in i ṭemṭawn thotho tikah ka kaa ihsin thangṭhatnak ai in Pathian lak ih vuivainak, ka thinlung ah vuivainak, phunnawinak, mi relsiat duhnak, nikhat ah mi pakhat tal relsia lo ih um thei lo zumtu, zu cu ka va in em em lo, ruk khal ka ru lo, lenglam sual cu tuah lo nain sunglam nunah cu thinlung put lamah lunghluah hlo khop ih thinlung put sia nei kha kha tisa nak, cucun sal bangin in kai ih a va ten um em tiah law tisa ziaza hi. Cu lawng si lo, palinak ah tisa ziaza cu tui ka rel rero, Satan thawn a pehzom awmi a si. Tisa le Satan hi rualpi ṭha lutuk ṭhen aw thei lo. Satan khal in zumtu nun in siatsuahnak ding ih a run hmanrua ih a run hmanmi ṭha bik cu tisa nak. Khawvel parmawinak kan timi khal hi kan sunglam ih hiarnak hmangin Satan in a run hman thothomi tisa nak hi a si. Curuangah hi tisa nak cu Thlarau Thianghlim le Khrih thawn a peh in an pehzom aw thei lo lawlaw. Tisa nak cu Satan thaw lawng ih pehzom awmi a si. Cumi in ka nunnak i uk ih i hruai hnu hnu cun piangthar cingin ka nunnak par ih thunei cu Satan a si tinak. Ziangahtile tisa cu Satan thawn a pehzom awmi an si. Anania le Safira hi Jerusalem kohhran ah member ṭha tak an nupa an piangthar veve an si. Duh um zet an kiangkap pawl ih peknak ih an rawngbawl dan an vun hmu. Annih khal an lo ram an zuar, an lo ram an zuar ih an lo man kha a hrek an ret ih a hrek Piter hnenah an pa Anania an rak keng. Anania, hi zat hi maw nan lo ram man? Si lo ve, kan nunnak dingah kan ti, a hrek cu inn ah kan ret ih a hrekte kan ti thei sun ka run keng ti sehla Anania kha a thi riai lo ding. Ziang a ti? Aw, a zaten hi zat hi a si a ti. Pathian ho khaw nan bum, Pathian thlarau bum dingin ziangruah nan thinlung Satan in lo luah khat. Milai bum nan si lo, Pathian bum ho khaw nan si. Tuk a ti, a tlu. Piter hi Thlarau Thianghlim ih a khah ruangah um si ding, mi a kawk that thei. Pi in ho khaw vo vawn, a ṭong a kam a sia leh riai lo, ṭongkam nem tak a hmang nain a tlu tup ti a thi mai. Nazi 3 rei hnuah a ti Bible in, an nu le ziang thei lo in a rung bo bawi. Safira, nan lo ram man hi zat maw si? Piter in rak ti la. Aw, si e, a run ti bet. Nan nupa in Pathian thlarau bum dingin nan lungrual ruangah na pasal zawntu pawl ih ke in sangka run thleng, an lo zawn ve ding a ti. Thi zawn lala. Kha kha piangthar veve ho khaw an si. Kohhran sungah cang thei tawk in an cangvai, peknak khal an ui lo ti a fiang. Asile ziangah sawn thi? Thuphan an per. Ziang sawn per? An lo ram man an zuarmi kha Piter khal in nan thu thu a si a ti kha. Duh le a hrek lawng khal pe hai seh, duh le ṭhen thum ih ṭhen khat khal pe hai seh, anmah an thu thu. Asinain thuphan per lo tein kan ti thei zatte hi zat a si ti sehla, pe thluh hnai lo pi, pe thluh vek ih hansawng nun. Kha kha si Piter in ka vun rel duhmi cu nan thinlung Satan in lo luah khat a ti. Curuah zumtu kan nun hi kha tawk ih luah khat a timi kha a Satan rori kha an sungah a lut ih khuasia an sungah a lut ti lam a si lo. An khuaruahnak le an lungput hmuahhmuah kha Thlarau Thianghlim in uk loin Satan le tisa nak in a uk thluh. Thuphan per ih hmin ṭhat duhnak, thuphan per ih lar duhnak, kohhran sungah run pe ve vek si, ei tampi na pe thei tuk aw an ti lai ah, khatlam zawng ah cun a thuphan ih rak peknak, dik lonak nun mawi zet vek ih lang si, dik si lo kha, khami nun kha tisanak Satan ih hmanrua si, a va ten um lawmmam em. Curuah tisanak hi Pathian hmai ah le lang thluh thotho, curuah fihnungza a si. Cun tisa cahnak ih rawngbawlnak cun mawi zet khal sehla tisa rah bak a suah dah lo. Rawngbawlnak hmuahhmuah hi thlarau rawngbawlnak si kher thluh lo. Kanmah lala rawngbawltu khal in kan thei, keimah lala khal tisanak men ih ṭanlaknak, ṭhahnem ngainak hi a va tam em. Lenglam ihsin kan nuam hluahhlo, kan hallelujah, kan lam rero ti lai ah thlarau rah ngaingai seng ding le hmuh ding um ngaingai cuang lo. Lenglam mawinak men ih tuah kual rero, zu le sa in lo, fel zet ih nung, lenglam si, mawi zet rawngbawlnak nei ve rero si, Pathian thlarau diriam ngaingai lo dingmi rawngbawlnak, tisa rah bak a suah thei lo, tisa rah bak a suah thei lo, mawi zet in kan bawl, mawi zet in kan sim, mawi zet in kan cangvai nain, tisa rah bak hi a suak cuang lo. Cuih hleiah tisa ih rawngbawlnak cun Jesuh in ziang a ti, Thlarau Thianghlim a rung thlen tikah anih cun kei i sunloih ding a ti. Tisa hin a kaa cun Pathian sunlawinak ah a ti rero nain a nun taktak in sunlawinak hi Pathian lak ih ta a ru ringring, a ru ringring ih faktu a neih lawngah a diriam thei, faktu a neih len ai kan ti theimi um lo hau khaw, kaa cun tik uam ko nain hitawkah faktu a neih lo caan ih a lungput vek khan a pu thei nawn lo. Curuangah thlarau cun Khrih a sunlawi lai ah tisanak cun a rawngbawltu mah le mah sunlawi awknak, mai hmin mawinak, mai ṭhatnak, mah mawinak le mi an uar theinak ding cun mai rawngbawlpi dang thiam tak ih vuak thlak, mai rawngbawlpi dang thiam tak ih relsiat, mawi tak ih bawhlung tama pawl ih mawi tak ih mi an ke an phelh bang ih mi mawi tak ih ke phelh thiam ngaingai. Kha khal kha tisanak. Cucun mawi zet vekin mah lang khal si, Khrih a sunloih lo. Curuangah tisanak hin cu lawng a si lo, Pathian a dokalh. Rom bung 8 sungah tisa cu Pathian ih ral a dokalh, Pathian thuhnuai khalah a lut dah lo, tiah bung 8 cang 7 ah, cang 8nak ah, curuangah tisa ih ummi pawl cun Pathian lung an awiter thei lo. Kan tisa hi a va se lawmmam em. Pathian lung awiter theinak um lo. Pathian hi a dokalh ringring si mai. Pathian in ti hlah ti len ka duh le ka ti ding. Baibal Pathian thu in khatawk kha na fehnak ding a si lo ti khal sehla, ha? Ti thotho. Piangthar Thlarau Thianghlim in na si kha na taksa hi thianghlim te hmang dingah Pathian a duh ti thei kha sim kha sehla. Pathian thu vek ngai in zo so nung thei cuang ti vivo, ti vivo, thluak cun ngai, amen vek nain nun in Pathian thu el ringring hi tisanak cu a si. Ṭih a va nung lawmmam em. Pathian a dokalh taktak si. Minung tampi Pathian dokalh ti hi kaa rori Pathian ka lo do ti le ziangmaw ti vun um ding khin an ruat a si lo. Tisanak cun Pathian a dokalh, Baibal in a timi hi kan kaa ih Bawipa ka lo dokalh ti kher a si lo. Baibal in zumtu cu cutin nung ding. Zumtu in a taksa kha Thlarau Thianghlim in a si. Cuih ruah thianghlim tein nung uh ti khal in, a hi vek men in ka rundamnak hloter cuang a siak lo. A si lo len, midang khal a hi a lenglam ih a sakawng tuah phah phah lo khal in an nun te, ngaingai cun a zate na fel cuang maw si ti vivo, Pathian thu ih ti ṭhat theih lo, tuah ṭhat theih lo, Pathian thu thei keukeu nain theihmi Pathian thu el ringring hi tisanak Pathian dokalhtu a si. Cuvek zumtu rengreng cu ziangtik hmanh an hmuingil thei lo. Poi tuk. Curuah tisa hin Pathian a dokalh ti hi a va si tak em. Pathian hin na duhdawt maw? A lamah na ṭang maw? A si len, Pathian na dokalh lo, ka dokalh lo si ahcun Pathian thu in to aw in ti ahcun, Bawipa, hitawk cu tonak ding a rem lo nain ti kha um lo, ka to mai kei cu. Ding aw in ti le, Bawipa, ka ding rei tuk zo ve, ka bang tuk ti man um lo. Siseh, na thu vekin siseh, ti theitu kha thlarau nak ih nun a si. Tisa cun Pathian thu a theih rero khal le a el ringring, ka paih lo, ka duh lo, keimah ka thu, ka duh dan hi thupi bik, ka ngaih dan, ka ruah dan a si lo ti ringring hi tisanak Pathian dokalhtu a si. Cuvekin na nunnak a lo uk pang maw zumtu? Cuvekin kan nunnak tlunah thu a nei pang maw? Hi tisanak cu ka ti zo vekin Satan thawi pehzom awmi Paul tla cun ka tisa ah thil ṭha ziang khal a um lo a ti. Rom bung 7 cang 18nak ah tisa hin thil ṭha pakhat hman um lo. Himi hi Paul in a va hmuh ngah em? Na hmu fiang, ka hmu fiang thlang maw? Kan tisanak a ṭhahnem a vun ngai khal le ngai thei lotu hmusual ringring. a vun pumpek awk deuh khal si le, a thupte pumpek awk ti um lo, mi lak i rel duh tengteng. Mizan cu aya ka ihmu ka khop lo nasa, ai ziangah so? Lo sim mai sehla zanvar thla ka cam i ti vek. Thil tuah sualmi a kawm lam i tisa thil va timi hmuah a rel i rel duh lo, mi an run phorh ding hmanah hua tengteng. Thil ṭha lam tuahmi hmuah mi lak i rel ringring, a thupte tuah thei riai lo, sual hmuah a thupte tuah thei em em. Tuisun i kohhran hruaitu si cing khal i mizan tiang i sakawng tuah rero. Nainganzi khalah va tel, si e, nainganzi hi ram kan um sungah a sual thluh lo men ding si nain, ka nainganzi i pawl mi rualpi pawl thaw khal i piangthar lo kan ti rero mi pawl thaw khal i kohhran hruaitu rori cabuai pakhat i kan dommi bang aw tlang thotho men, member in in hmu lo pam ti vek men i um ngaingai te ti ahcun khai nainganzi na va tuah ruang i na thlarau nun a siat phahnak hi a can ahcun a man lo lutuk, rampi uktu si hman awla ziang khal na hrang le ka hrangah a man pakhat hman um lo. Mizan i biar dom rero, zuno dom rero i tuisun i zan lo tak i biakinn i Bawipa zanriah in ngam, Bawipa zanriah zem ngam vovo, ramhuai no le Bawipa i no khal kop rop, a bal le bal lo khal kop rop thluh mai, thlarau thil le tisa khal hi kop rop a hluah lo mai nun hi ziangtik hmanah zumtu nunnak a ṭha dah lo, siatsuahtu a si. Tisa nak hi ṭih a va nung lawmmam em. Rualpi lakah, innsang ah, nupa karlak khal i hmuh thiam awk lonak suak ringring hi piangthar lo le piangthar lo nei aw lawng an si lo. Piangthar lo le milem bia innsang lawngah a si lo. Zumtu sisi, rawngbawltu, kanmah lala khal pulpit ah duhdawtnak, ngaidamnak au rero si, innsang ah pawpi hngirṭeu bang i nufa mom ding ta rori. Mi pakhat in hitin a ṭong i, ka thin a na zet. Rawngbawltu hi Baibal siar le thlacam ti hi a um dah lo maw si ke an nun ah, a ti. Rawngbawltu nupi pakhat hi mi thu a suhmi an ti. Ka thin a na zet. Rawngbawltu hin thlacam le Baibal siar ti hi inn ah hin an nei dah lo maw si ke ti. An pa kha rawngbawltu rori a si. Cang rero i rawngbawlnak cangvai rerotu a si. Cucu umzia cu ziang, a nupi le a fate hmuh dingah thlacam le Baibal siar ti inn ah a nei lo tinak si. Curuangah khakha ziang si, tisanak, tisanak. Rawngbawltu innsungsang rori khal i rem awk ti nei lo. Nikhat ah voikhat tal nupa to aw ringring, hngir hngo aw ringring. Pulpit hmuah in mithmai pan tak i sermon, Champhai camping kan tuah ṭum ah voikhat cu kan ṭheh i, kan tlung i pastor quarter ah khan inrinzan kan riak. Khawm kan ṭiak khan kan to i cutawkah TV ah sermon kan ngai i TV in a rung suak. Cunah kan kiang i topa te kan rualpa tu cu catuan ram in fehsan zo i, cumi in Chuante kan tin, Chuante in, "Pu Ceu," i ti, "Ei, en rawh. Hei hi a lawm, tuna TV a sermon mek hi a lawm, biakinn a vantirhkoh in a thlahrang an ti ṭhin cu he pa hi a lawm," a ti. "Biakinn ah cun vancungmi, inn ah cun muthla an timi cu hi hi ko si," i ti. Keimah i ti hrim a si lo nain ka thinlung i tawk nasa. Curuangah tisanak cun a thup aw thiam tuk i, a sual khal hi a thup thiam tuk i, mawi tak hin a hup thiam i, mi dik lonak le a phorh thiam em em i, amai dik lonak le mawi takin a zut thiam em em i, Pathian hmin le hngal in a vun zut i, Pathian thu le hngal in a vun zut aw taktak hi cu a thiam tuk a si nain Pathian cun a hmu keukeu thluh. Khai tisanak kha a zut awk ṭong mawi lo vek a bang nain in ngaithiam uh. Thil thi pakhat, zawhte thi vek maw, uico te thi cu puan mawi zet fai zet in tuam in inn sungah ret khal awla a ṭoih zomi, a nam zomi zawhte thi kha puan se fai ten, dawr i ta puan than fai ten tuam rero khal nungna a sung i ṭoih thu kha a danglamter thei cuang lo vekin tisa hi lenglam ihsin mawi takin khuh tum in rel mawi aw in hup aw tum rero khal cia Pathian hmaiah a uih kel in a uih, a thut kel in a thu thotho. Curuangah cu tisanak hin zumtu kan nun hi in uk maw? Kan nun hi ziangtluk in ha in uk i in control. Cumi a si le Thiang Thlarau a riahsia, Thiang Thlarau lungawi thei lo. Tisanak hi rinsan a tlak lo. Pathian lam rawngbawlnak hrangah ziang kha san a tlai lo i, innsang nunnak, kohhran nunnak kekarnak ding khalah tisanak hi san a tlai lo. Ziangtlukin doctrine dik ka thei, Pathian thutak ka au, Pathian thutak ka kai khal si le, tisanak i ka nun i a lal hrimhrim cun Pathian ihsi independent la zo ziaza, Pathian ihsi mahte tal hrang zo, tal suak zomi nun, par i ṭhum awmi nun a si ruangah tisanak hi Pathian i ral, Pathian in a pom thei lomi a si. Thlarau Thianghlim kan sung in pekmi lawnglawng hi kan nun pumpi in control tu le in hruaitu ih a can caan ah Pathian a lungawi, tisa nak kha a mualpho vivo si. Kan zate hrang Pathian thu thluasuahnak in peksak seh. Thlacamnak ka nei ta ding. Bawipa kan Pathian, na thutang ṭha in theihtermi hin kan zate nunnak ah kan tisa nak hi a balhzia le a tenumzia in hmufiangter deuhdeuhtu dingah mal in sawmsak awla, kan hmuh feng rualrual in Thlarau Thianghlim nangmah lawng lo rinsan hna kan thiam ih na par ih ṭhumawk dan thuk deuhdeuh ih kan thiamnak dingah mal in sawmtu le in hmufiangtertu ah cangter kei ci. Jesuh hmin in thla kan cam, Bawipa kan Pathian. Amen.